siguiente poema está dedicado a todos los hombres que quieren ser mujeres. A todas las mujeres que se sienten hombres. A todos los valientes que se miran al espejo, se reconocen y saben cómo deben comportarse en la vida. ¡Vamos todos! Para ellos. Para todas ellas. El sonido de sus tacones anunciaba su llegada. Ya fuera con plataformas, zapatos de diseño, o comprados por 5 euros para asistir a una fiesta petarda. Su vestido hecho para la ocasión. Su maquillaje para disimular su identidad. Su perfil desvirtuado por una peluca. Soy una mujer. Quiero ser una mujer, se decía constantemente ante el espejo cada amanecer. Soy una de ellas. Pertenezco a su mundo, pese a las mentiras que me han contado desde este otro mundo en el que yo habito y me siento prisionero. Soy una mujer. Quiero ser una mujer. El primer paso, confesarlo mediante susurros tímidos a su pareja. Te quiero a ti, que eres un hombre. Si tú me quieres a mí, acéptame como mujer, a pesar de la falsedad de mi anatomía. El rechazo es instantáneo, mientras el surco de las lágrimas aún se muestra caliente. Un espejo roto, hecho añicos. Me mentiste, hijo de puta, al decirme que no soy lo que tú reflejas. Confusiones, engaños, otros brazos, otras miradas. Hasta que al final alguien se detuvo, la escuchó y le esbozó una sonrisa. Es verdad, tú eres Carla. Tu sensibilidad ante el mundo así lo evidenciaba desde hace tiempo. Tú eres toda una mujer. Y esa misma noche, ataviada con su nueva identidad, se dejó caer por las calles de la ciudad ante las miradas de esas gentes que escriben libros contra ella o estas nuevas leyes. Para ti, Cuba y Valenzuela, es que no escuchas el sonido de mis tacones en la noche de tus pensamientos. Es que no ves que soy una mujer y se me debe un respeto.